Kak je to było, sam ja se tam zaživil. Najprve minul by się to woprawdzie dość ciężkie, dokiż najprve bych ja sam, dospełnie sam z Dolnej Łużycy. Później przyjdzie potom k temu, mnie to Kittler, to by się jeden potomnik toho Kittlera, toho Mollera, nic direktnie toho Mollera, jeho bratra. Tu nie pan k temu przyszedł ze Slepého, to Jan Mudra. Obaj sta już nie moje. Šulske leto, što je žno započalo, je prišla też moja sotra na vyššiu šulu, keď spočatne docela nochceše. Čo dla popravim, to ja ani jac tak dokładnie nie wiem, ale znajmniejsza w septembra by so započeše vučba, kunc septembra, že ona nekak prišla. No tu su pon też tykli do samskiej riadovni, tam gdzieś ja sam był, ale ta je jenož, je to letko vutrava, alebo kaj, ne vem, a je pondo malo velikого šva. Težno ne bo. Jo, tak so ja sam od tih, ki su tam bili skorejši to njenički. Najmenša od je delika. Tam však te žan drugi ne beše direktne ze Dolneje Łużyce, ze Hornije Łużyce. No a my sme ten spočatk, ja netko tu kostu, ja juno preč vostajim, ten spočatk beše popravim dość porjadne. My sme bydlili, aber internat beše tedy tam na Valskej, ja neviem, što tam dženca v tom domu je, tam napšečo tomu kinej. A tam gdzieś się ten horka, ten balkon, ten mały, to by się nasza stwa. A tam my byli, żywi byli tylko 8. So. No hej, jsme se tam dość wiele znesli, a to je też szło, wtedy też jeszcze by się tam ten Volker Thiemann, ten nan od toho aptekarja dženca, ta apteka, ja neviem, budeš i ne te znata, Thiemann, ten jeho nan biše v našej riadovni. Ale tu je jenož až 40. letnika šlo, je pon otišel. Ja znaju nana, ja jo toho necišeho obslužera, ja znaju jako ulička tam, když je tam na Marksovi s tými regálami okolo oběhal. No a pon se zažil, to je, pon je v riadovni, to je tež normálne šlo, što mám, to popravim še veľa nedala. To normalne bije šulerja, když on runie no, přes postronky nebije.